Miłość nigdy się nie kończy. To pełne otuchy i nadziei słowa, które uskrzydlają na nową wspólną przyszłość, która dziś się otwiera przed Ewą i Piotrem. Love is love. Love is love. Adios. Pamiętajcie o Bogu. To jest Bogiem, ten nigdy jeszcze nie stracił. Błogosławimy Was na nowej drugie życie. Dziękuję. Moi drodzy, zgromadziliśmy się w kościele wokół Ewy i Piotra, którzy dzisiaj chcą zawrzeć sakramentalny związek małżeński. W tym ważnym dla nich momencie życia otoczmy ich naszą miłością i naszymi modlitwami. Razem z nimi już za chwilę będziemy słuchać Słowa Bożego i już uczestniczyć w ofierze eucharystycznej, prosząc o obfite błogosławieństwo dla młodej pary. Ci swoją córkę. Miłość cierpliwa jest. Łaskawa jest. Miłość nie zazdrości. Nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Moi drodzy Ewo i Piotrze, drodzy rodzice, drodzy goście i obecni na tej Eucharystii, jakże ważnej dla Ewy i Piotra.
Macie dziś w waszych sercach pragnienie szczęścia i takie życzenia na pewno będą wam towarzyszyć, byście byli szczęśliwi. Jeśli wypowiadacie dzisiaj wasze radykalne i ostateczne tak wobec siebie, to mówicie w tym samym czasie: w mojej miłości doświadczasz miłości samego Boga. A w twojej miłości ja mogę doświadczyć miłości Boga. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Piotr, biorę ciebie, Ewo, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Ja, Ewa, biorę Cię za męża i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i Wszyscy Święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, przyjmij tą obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Piotrze, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, pokornie prośmy Boga, aby zesłał swoje błogosławieństwo na tych małżonków złączonych świętym węzłem w Chrystusie i zjednoczył ich w prawdziwej miłości przez sakrament ciała i krwi Chrystusa. Na nowych